Dus gekleed coaches daarvan te lijken. Ja, want de leeuw... Andra nu skapel zo je kuita. Maar met ons pa maar mam goes mam na laki mantele. Ja. Ah ja. Ja, wel een kap. Hij gauw haar pussen. Hij laat nog haar pussen wiske gwello veel. Vast nan. Bram op die hoe vision guide. Guide op ni vision maar. Vette wegen kan. Kan ja. Just nou aan in kan met kerst. Aga botte vision lako ruben dude ba kan schuppen na. De vision kan. Ja. Ja. Mosse vigé. Ja. Vision gwel la wan in kan. Pegay ka mosse jo. Obla. Want sans ja, mais pas avant vantele viske met de zin en trammen. Nan. Eeuw a de zin a vern en trammen Ja, maar stress met ja. goede viske laka vantele nan. Na bitte lake a plag, ne? Dan goede visitine vantele a plag lake man bikwa. Nan. Me da potaga. Ja, eeuw a hoif vise bordo dantiles a heke vise zin kan o bla o hoif a hake druite zoven dantiles. Bona. Nan o hoif plein vise laten da. Ja. Wat tenen dan til? Ja, patama brine zo hoif plein de laka pa do bla. Sim. Just o ar pa do bla kwa, ja. A mosse wa mo. Ja. Toen ne vise doege kan o bla zo. Ja. Non, juste war un anniversaire de Zarmao. Ah ja. Ja, die bla. Die bla. Just o ja. Wa kemi den brahe kwa. Nan. Anniversaire de la mort. En daar was die bla. Die bla, ja. Peter en naun déjà. En dan het niet had er maar ook. Ja. Gushal vise klei sim zo. Avila do da ja naun zo had er samen de wervel qua vise. Ja. Sim on sim ja. Klei zo sim. Je klei kemis maar dan Gushal lode lare velen vise andra vise. Kan en beneket qua. Ja, nun kipio a guur. Nu kebi klas goed qua. Aviden de naun bit uit de skleed die waren na. En dan naun bij waar maar ook. Ja, juist ja. Heden de naun bij wie maar. Onze region die een klakken drode. De rivaro. Anan wusje. Anan. Wie je que de laat man na discute puis wie je maar. Nan. Awa noir matresse blanc de gouache de. Just o blanc de pas dus que zo'n din maar. Met avec effet droit. Dan een kind dan de tot school de boeren wie hem kasten wil toe de rivaro door pater zo. Wil hem neer zo. Droit. Dan heb je wat. Dikla? Ja. Nou dikla. Nan. Wie je kunt expliquer ça. Ça de wie je explique het hem dan. Maar we laten hem alleen Brimham daar pater de hem zo maar. Voilà. Schelaar nintra da rayon orok wie je begredo bragude. Nan, ja, Gushal dus laat. En nu wie je penvik, ja, hier de vragen dan ook die rewa. Ja. Ja. Maar door ja, maar. Moest wie je, maar hier was systeem de laat wat penvik.